chipani cha moyo, chipani ndichonyadira kwambiri kuti lero ndikutha kucheza ndi dziko lonse. Zikomo kwambiri. Mukati chipani cha moyo mukutanthauzanji pamene chipani ichi chagwa pa masankho chaposachedwapa? Chipani ichi chimene ndingakuwuzeni ndichoti chasankha mtendere. Pa nthawi ino amene anzathawa angolowa, tikufuna ife titsogoze kuti dziko lino sitikufuna kuti tikhale tili yeye kukangana izi ndizi. Ife tasankha kuti tinapanga chisankho, anthu malizatsi atuluka amene alilimu, sitinafune kuti tidziyamba kukamba izi zinatere izi zinatere. Ayi, tonse pano maso akhale poti timange dziko lino tipite kuchitsogolo. Ndikamati chipani cha moyo ndikutanthauza kuti ndi chipani chokhacho chimene chimapanga umodzi, chipani chokhacho chimene chimasankha bata m'malo moti tidzikhalira tikuchedwetsa anthu m'midzimu kuti apeze mankhwala, akhale ndi boma loti lidziyendetsa zinthu mmene zililimu. Tikamati chipani cha moyo tikutanthauza kuti ndi chipani chimene chili chachikulu kwambiri dziko lonse lino, ndi chipani chokhacho chimene kungokhala pa mpando ngakhale kunali mikwingwirima yotani, chaonetsa misewu, chaonetsa alimi kumapeza mapuraisi abwino, chaonetsanso umodzi wa dziko lino ndikumakhala tonse pamodzi. Ndi chipani chokhacho choti pa nthawi yake anzathu achaubino anali safe. Nde ine mutangandifunsa kuti kodi mukamati chipani cha moyo mutanthauza chani? Tutanthauza kuti ndi chipani chimene chili manthu wa zipani, chipani chimene 2030 chikhala chikubwerera mkopo. Kufika pano mwapanga kale postmortem kapena kudziguguda pa mtima kuti chimene chachititsa kuti chipani cha MCP chigwe pa masankho ndi chani? Ayi, sitinapange, tikati tapanga tinama. Chimene tapanga panopo ndichoti tinapereka mpata kuti anzathuwa akapange swear in ceremony yawo, akhale pa mpando. Pano ndi nthawi, koma chimene mwaona ndithu njoti mlembi wathu wamkulu wanena kuti ayitanitsa msonkhano mkumano umene tikhale pasi nkuona kuti kodi pakhota mchira wanyani mpati chatsitsadza chani. Ndi zimenezo tipanga. Ubwino wake ife ndi chipani chachikulu kwambiri, chipani chimene chili ma structures kuposa chipani china chilichonse. And mudzikumbukira kuti mmene tidali ku opposition pa 26 years tinafikaso pokhangati apa, so sifa alendoyi. Ndipo apapa ndi nthawi yoti tisese nyumba mwathu tione tisinkhesinkhe kodi padavuta mpati. Ndi zimenezo ndizosavuta, ndipo pano mpata ulipo. Tikhati kukhala pasi ndi kuyang'ana kuti kodi chavuta nchani. Koma chimene ndingathe kuuza mtundu wonse wa Malawi, mchipululu simofera. Ife tikhala pasi tiyang'ana tiona kuti kodi nkhani ili pati, ndikuonetsetsa kuti takonzeka ulendo umene tikubwerawo. Izi zomapezeka anthu oti akuchitodziwa kuti masankho mpakana angapo mapangidwa quarantine, kuoneka kuti zinthu zinali zovutadi pena ndi pena, panali mavuto apo ndi apo. Koma ife chifukwa choti mukamati Malawi, chipani chimene chinabweretsa dziko lumene mukuti Malawi ndifeyo. Ndi ife pa nthawi ina iliyonse pakangobwera vuto timaganizira amalawi kaye, sitiziganizira ifeyo. Timakhala pasi mkwekano kuti kodi solution imene ingathandize kuti dziko limene likuvutika ndi umphawi ngati ili zawo ziyende ndiliti. Ndiyoti tikhale pasi tidzikangana pano, kapena tilolere kuti chinthuchi Mulungu mmene wachipangira chikhale momwemo. Izitu zikonzeka, ndibwereze mchipululu ndimosafera, ife tungodutsamo. Pamene timapita ku chisankho, kangapo konse mudali ndi chidwi maka pa chisankho chimenechi kunena kuti ayi MCP ichita bwino, koma 33% imene mudapeza against 56% imene idapeza chipani cha DPP chimene chikulamula padakali pano. Zina mwa zimene zikumatuluka kunjaku ndi nkhani yokhudzana ndi kusachita bwino kwa chuma. Ndikukhulupirira kuti zimenezi inunso ku chipani mudziwa kuti ndi zimene zachititsa kuti chipani chigwe pa masankho. Monga ndakamba kuti sitinapange
postmortem ife tikadzakhala pasi nkuyang'ana tithaukuzani anthu akukambatu bwinobwino kuti palibe angakani kuti economy imakhala yovuta komanso ndithaukuzani kuti economy sikuti yavuta kuno kokha kuliso ena amene agwira ntchito ngati imene muma economy ngati omwewo ndikupanga bwinobwino tisakambe ngati kuti panalibe mavuto ena tisakambenso ngati kuti palibe kumene kunapezeka anthu mauje novota kwina kopeza kuti sinthu size kubalansa ena mpakana kumazimangirira ifika choti analandira ndrama zosazo tinaziona toka tiyeni tipange postmortem mwadekha mofatsa chimene mugwire inu kunjaku patiuze nizoona njakuti Malawi Congress Party yasankha kuti ilolele kugonja maka kupangira dziko linolo tisakhalire wo tinazionapo izizi before ndeife tikasankha ufulu ndi bata pamalawi pano mwina anthu tisachuluke kuti ayi khane fatitati tiyambe kuvundukula panopo mwina mpakana mawa tiyamba kuloza zala ndikukapeza kuti tikuonetsanso zinthu zina zoti anthu mukhoza kukhumudwa koma ife kudutsa mwatsogoleri wathu tinasankha kuti for the good of this country kupangira ubwino wa dziko linolo tikhale chete tipuse ifeyo kupangira kuti munthu wa ku Malawi zake ziyende bwino kuti akakhala kuti achakwera sakonda dziko lino bwenzitu tidakathamangitsana pa ground nde ife mwina tisayankhuleza unapatuzeni zona walero ndi wakuti anthu mumve kunjako kuti Malawi Congress Party imafunira dziko lino zabwino ikafika poti kuona kuti apa pali kulikwakwe sana ife tasankha kuti ayi zimezi zisiyeni 5 years sinthawi yaitali yayi andi chitsime chakuya chimaoneka akatani zonse munena za economies watch mene zichitika apa sizikutanthauza kuti mene zateremu ndio kuti economy ayi anthu amene alowa ndio kuti things will go better never chifukwa ine ndikhoza kukuwuzani kuti mwemo compare zimene zikuchitika ndi madziko ena apa SADC achakwera held economy to the best of his capacity ndezitotheka kuti fundo ndimene koma ine ndikuwuzeni pano mopa mulungu tisananizane it's not just the economy kuli zambiri zimene tidakatha tikhoza kuloza apa koma ine monga wayankhulira chipani chimene ndifuna lero anthu mutimvetsetse ndi ichi tasankha ubwino wa dziko kuposa kuti tikhale pasi ndikumathamangitsana m'makhoti zimene tidakatha upangasa koma ife tasankha kuti akule ndi mulungu tichepe ndifeyo pankhani imeneyi ifeyo tikhale ngati zitsiru pankhani imeneyi yovomereza kugonja achakwera adavomereza masankho maka mavoti ali mkati kuwerengera tinene kuti mudasunzumiramo mu mphikamo nkuona kuti yayi zinthu zikuvuta apa nchifukwa adavomereza zimene ndingakutsimikizireni pano ndizakuti ife monga chipani tinapita mpaka na munaona tidapita mpaka ku court kuonetsa zinthu zimene zinavuta andi panopo tati tikhale pasi nkona moko ndimva ndikuti sindikufuna ndikoke ya zimene tidaona koma achakwera ataona zonse zimene zimayendera anaona kuti ayi ife chifukwa cha ubwino woti tifuna kuti dziko lino lisakhale pa nkhondo kunali kuti amalawi akhale ndi madzi abwino athe kumapanga mabizinesi amalawi azipeza chakudya masukulu ayende bwino nde ife titaona zimene timaonazo tinasankha kuti ife malo moti dziko lino tililowetse m'mavuto titani tipange zimene zithandize dziko linolo pankhani imene president wa chipani chimenechi Lazarus Chakwera amene andalinso president wa dziko kuvomereza kugonja adafotokozanso mudatulutsa kumeneku ku chipani kuti akapezeke nawo pamwambo olumbiritsa koma taona sadapezekeko kumeneku mudasintha maganizo at the 11th hour chifukwa ninji ayi tinetsindike pano mwina dziro maonaso tatulutsa uyu chikalata cholongosola chifukwa chani a president sanapezeke olumbiritsa Dr. Chakwera panopo afuna dziko lonse lidziwe kuti wina atang'amba mu mtima mwawo akaona kuti wakulifunira boma la DPP zabwino kwambiri ndipo iwowa anakonzeka tonse ku chipani cha Congress tinayika ndondomeko ndipo even alandira ananyamuka kale kupita ku Blantyre
ndipo program inatuluka koyamba imaonetsa ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino akakhalapo. Tangodabwa kuti program yomaliza yosayikidwa ndemonga chipani ife tinavomereza kuti ngati amene akuti akulowamo akuona kuti iwo sakumufuna president wakali kukhalapo, pamene iye amafuna aonetse umunthu wake ndi ukulu ndale umene ali nawo kuti akakhalepo akapereke ufumu, ndodo ya ufumu kuti iye ayendetsa, ndipo tikufunani zonse zabwino. Koma amene akana kuti achakwera akhaleko ndi a DPP. Nde ife monga chipani kuti tisapanikizike, tisamunyozetse president wathu ano kuti Malawi Congress Party si kufuna kusungira mpeni pamphasa nkona kuti tikukufuna zabwino ife osakapezeka kopereka mphamvu. Akana ndanzatuwo ndiayi ndi mmene afuna ayambire kuti ayendetse zinthu zawo, ife tilibe vuto. Ndipo mmene tili panopo tili bize kwambiri kuti tionetsetse kuti kodi tiyenda bwanji kuti tibwerere mboma 2030. Tibwera maka kunkhani imeneyo kuti chipani ngati MCP mwagwa pa chisankho tsogolo ndi lotani, koma tidakali pa nkhani yomweyi mwakamba motero kuti mukufunira DPP zabwino zonse pamene ikulamulira. Mwanjira ina mukutanthauza akabwira apa kuti atati akufunseni nzeru mukhoza kupereka, koma nzeru zakenso nkukhala zolongosoka. Osatiso pang'ono ifeyo ku Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera pakabwera pa nkhani yothandiza Malawi, yoonetsetsa kuti Malawi ali ndi quality education, akamati ali ndi degree kumveka, yoonetsetsa kuti Malawi akamati akupanga za ulimi akupindula, ndipo ulimi ujo kutha kuti athandize pakhomo pake ndikumadyetsa Malawi ino ndikumata kugulitsaso kunjaku. Munthu akabwera nkanena kuti tikufunako nzeru zoti tiyendetse bwanji chuma, tiyendetse bwanji uphunzitsi, tiyendetse bwanji maphunziro nanga nkhani za ulimi, mamayini tapezawo, if ndiwokonzeka. Ntchito yathu chimene timakhalira ku MCP cholinga chathu ndi kutukula dziko lino, sikuti tikungopanga ndale for the sake yoti tikakhala kuti kujaku panopo tili ku opposition ndeti dzingopanga oppose chinthu for the sake of opposing. No. Muzikumbukira osewa akumakutchula kuti DPP kati UTM kachani anachokera ku Malawi Congress Party. Ife ndi anu wake anthu amene wawo moti iwo aja ndi ana by far, and akamakwera kudzatipempha ifeyo sikuti ife tingaumire. Dziko linotu tili ndi Malawi mmodzi, and chimene Dr. funa akaonetse popita ku function chakuti sikuti just a statesman koma kuti he is a major player. Ndipo kwa munthu amene agazati ayendetsa dziko lino popanda kufunsako munthu amene wangochoka chimenecho ndiye chibwana kumeko ndiye kuzikondako dziko lino. Tili muzipani zosiyana koma cholinga chathu ndikutukula dziko lino. Nde ife Malawi Congress Party tili pano kuthandiza munthu wakumudzi, tili pano kuthandiza amene ali mchipatala, tili pano kuthandiza achinyamata kuti zawo ziyende bwino, tili pano kuti dziko lino litukuke. Sitikungopanga ndale za upo kapena ndale zodzangobera mavoti ndikukana kuti bora tikhale ifeyo pa mpando. Malawi Congress Party is bigger than ndale zachibwana ngati zimenezo. Ndale zimene tikupanga ife ndizotukula dziko, ndiye chimene tili pano. Ife sikuti ndife okonzeka okha, taonani tinachiro nyamuka kuti tikupita uBlantyre kukapatsa anzathu manto ya pawo ale akana ndiwo apa muyeno dziwa kuti chipanichi ndichokonzeka. Ndipo ife pamene takhala pano paliponse pamene angatifunse mafairo akuti ali pakuti kodi chakuti apapa munasi, ife tili pano kuonetsetsa kuti Malawi tisadya ndale. Malawi akufuna economy yende bwino, maphunziro ayende bwino, tizikhala amodzi tisamasalane. Ngati mwangotipeza kumene, iyi ndi program ya Tiuzeni Zoona pano pa Zodiac Broadcasting Station ZBS, ndipo ndili ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress MCP a Jesse Kabwira. Mwakamba zodzitamandira kwambiri ngati chipani cha MCP, mumamva bwanji mukamamva kunja kwakuti kuti muzaka 5 zimenezi MCP yalephera maka magawo ochuluka? Ndimamva chisoni fo ndimadziwaso komanso mdziona kuti amayankhula ndani, chifukwa pa magawo amene takhala ife takhala pa zaka 5 anthu azikumbukira
zaka zimene tagwira ifeyo chitukuko chenicheni ndi zaka zitatu. Nde mupange compare ndi awawa amene alumbira dzulo. Tiye tione tapanga chani. Anthu kuti asamangoyankhula. Ifeyo pali maskulu amangidwa compared to before. Ndanga ana skulu aku university anaonapo upkeep ndi kusamalidwa ku university kutafika pene kwafika. Pitani kwa alimi mukafuse akakuuzeni kuti mmene ankachitira umbuyo mundi panopo chikuchitika ndi chani. Akakuuzani kuti tinatisanaguliridwepo ife mitengo ngati iyi. Ndikamamva anthu akuyankhula choncho ndimadziwa kuti ambiri akuyankhula chifukwa cha chipani chimene amachokera. Mudzikumbukira ati kuti dziko lino tinalowa pa nthawi imene dziko lonse lapansi mana ndi mitengo yokwera. Pitani mukaone mmene tikugulira kaya ndi fuel kaya ndi kuti mupange compare ndi mayiko onsewo. Anthu asatenge chinthu ngati kuti Malawi ndi vacuum. Zimene tikuona kuno pitani mukafunse ku Zambia mukaone. Nde muone economy yathu mmene tingapangire cushion ife anthu kuno ndi zosiyana ndi mmene amapangira kwina. Nde anthu ndikamamva kamayankhula chonchi ndimamva kuti kodi mbuyo mukudali cancer center isi anatsegula chokwera. Kodi mbuyo mukudali misewu chonchi sizi zili apasi. Kodi mbuyo Malawi adali amodzi chonchi poti mbuyo mukunali anthu ochitonena kuti anthu akumpoto ndi anthu opanda ntchito. Koma watazi chakwera tani abwezeretsa unity ndi chikondi kwa wina aliyense. Ndikamamva anthu akuyankhula chonchi ndekuti osakudziwa kuti youth mupite kwa achinyamata. Nali koyamba kuonetsa president amene amakhulupirira kuti achinyamata akuyenera kukhala mu cabinet, achinyamata akuyenera kukhala percentage chonchi. Anthu akamayankhula chonchi akuiwala kuti ndi boma la Chakwera limene lakweza azimayi kwambiri. Ndi boma la Chakwera limene laonetsetsa kuti pogawa chimanga tisamanene kuti anthu aku south alibe ntchito. Cyclone Freddy kubwera ndikumakapereka zakudya kwa wina aliyense. Anthu asamayankhule ngati kuti palibe chimene chachitika. Sizoona ndi bodza la mkunkuniza. Pamene ife timakhala pa mpando ma university amalephera academic freedom itavutiratu struggle koseko. Ndale zimapangidwa ndi ma university momwe. Nkoyamba kupeza president amene akuona kuti quality ya zikhala yeniyeni. Nkhani ya ma fake degrees tichotse. Akuluakulu anthu akamayankhula chonchi akuyankhula ifukwa chakuti anthu akamafuna kukhala pa mpando amayankhula zoti akomere. Munthu kuti akamafusira amasekerera amayankhula ngati kuti chilichonse akupangira. Nde ife tufuna tinene pano ndife onyadira kwambiri kuti tili ndi mtsogoleri Dr. Lazarus Chakwera amene anaonetsa kuti kuli bwino kusiyana ndi IMF malo moti atiuze kuti musalemba anthu ntchito. Lero samakambidwe ngati one way traffic. Ma decision onse amene Chakwera anapanga kunali kuti tithandize Malawi. Sitikunena kuti munthu salakwitsa. Paulo sinena zoti ife we are perfect. Koma chimene ndikukanaso nchoti anthu tidzinamizana kuti everything kalephera ndi zabodza zimenezo. Pamutati mukhale pasi miyang'ane inuyo. Lilongwe ndimene lalili. Ndani anapezako mtsogoleri woti akamayika misewu sangoganiza za Central Region akuyika kumpoto anayika misewu kumwera palipose. Mukayang'ane ma health center over 200 amene amangidwa. Ma schools of excellence ali mbwe. Nde ife mene tikuyang'anira tikuti iyi inali foundational ye. Ngati anthu amaona ngati tisolva mavuto onse in one go sizoona. Ngakhale kuti mupite kulikonse sizoona zimenezo. Nde ine ndimadziwa kuti anthu poyankhula amanyengerera. Kodi tu alidere tunkulinga utayenda naye. Lero ndi imene DPP yabwera. Tiyeni muione mmene iyendere. Muone kuti aja ankalinyengerera aja pajana kuuzani. Akuti maskulu mupita ulere. Ndendi zimene zitu. CD akuti ikhala pa 5 billion per constituency. Tizione zimenezi. Anthu akamafuna kukhala pa mpando zoyankhula mbwe. Koma ife zathu nzolozeka. Mungotuluka panja pa mdziona. Popita chitsogolo chipani cha MCP tsopano chili ku opposition. Mudakhalako zaka 30 muli kumeneku. Boma ili limene mwagonjali nkhani zimene zimatuluka ndi nkhani zachuma komanso katangale. Pano mukatsutsa nkhani zimenezi. Mukayambire pati MCP, you're now in opposition. Monga ndakamba nkhani yayikulu kwambiri imene ndidzithe kuyankhula ndi mphamvu ndi tikamaliza postmortem yathu imene tiyipange pompano. Koma kwa ife amene tu alimbane ndi DPP musavutike nkuyang'ana ife ndi Amalawi.
amalawi omwe aja anayipanga hold accountable before si ifeyo ife mawa adzayamba kuti mwakuti okha amalawi aona adanena kuti akabwera atsitsa mitengo tikuona tokha zimene zikuchitikazi sikuti zitenga nthawi ndi oyankhula si ife oyankhula ndi amalawi okha kapita ku mainvesti kumene ananena kuti anthu mainvesti athu ma public universities anthu adzidya ulere sikuti adzilipira ende atiuza zimene akapereke kwa achinyamata kuti adzikhala ali bwinobwino amene akumva mimba ndi amene amatsekula tseko chonde kongeresi ili apo ife tutapanga zaka 5 lero aja amati iwowo akupatsani ma constituency development fund apanga ndipo akuti no ayendetsa zinthu izi mwasimati ife kwathu ndikungoamva amalawi kuti koda amalawi kuti chani weni amene akudziwa kuipa ndi kuwawa kokhala ndi DPP pa mpando si kongeresi ndamalawi nsanje tuchitipa andi likoma tunchinji so imeneyo ife vakuti amalawi akuti chani izi sizofusana tingopita kwa ana aku universitywo mukaone nokha kuti adzikuuzani kuti chani ifana ngapano abwera anu ake anativinitsa pa academic freedom paja lero tatenga takhazikapo sikuti iyankhule ndi kongeresi tidzimva ndi amene akulimbana nawo mapromisi onse anapangaja kuma manifesto awo ndi imene ubwino wake ulendo uno manifesto imene yawina ndi imene ikuyenda kuyendetsa boma ndeife tidziona kuti kodi zimene adanena ndi zimene akuchita andi ndibwereze pano polisi wamkulu pakabwera pa governance wena amene amacheka kuti kodi zinthu zikuyenda bwino ndi mulimika ndi mwana waku university ndi mwana wa sukulu ndi mwana wa ku secondary chikho chimene chimanena kuti kuli free education iperekedwe imene popita chitsogolo ngati MCP chisankho ndi chimene mwagonjachi mamembala anu tsopano muchita nawonji popita chitsogolo pamene mukukonzanso ngodya zimene mwakhala mukuzifotokoza zija pa zaka zisanu zimene zikufika 2030 kongresi ngati inatha kukhala ku opposition zaka 26 kudzalowa mboma ndikukalamulira panopo ndi chipani chokhwima ichi si chipani chakufamily si chipani cha briefcase si chipani so chobadwa ifika choti wina wakwiya ndi wina wake ayi ndi chipani chokhazikika ife mamembers athu siti ngotekeseka ndokhazikika oti pano tikungoaona ena akuti achoka ife pano tufuna anthu anyamuke kumene amene afuna kupita kukalowa kwa awawa atisokonezawo pitani koma ife mutipeza tikhala tikukumana ndife chipani chimene chimakumana kuyambira pa area pa branch pa district pa region ndife oti ma joint meetings chikhalidwe chathu timapanga ndi ayi zimene tipange mamembers izo ndi za nyumba tikhala pasi tikukambirana koma chimene ndingakuuzeni nchoti tili ndi foundation ya solid ifetu tili nkwathu chipani chokhacho chimene sitikhala parenti tili ndi headquarters tili ndi maofesi dziko lonse lino tikhala pasi tikambirana zimene tichite kapena tinene sitingaulule pano koma chimene ndingakuuzeni nchakuti mtima mmalo ife ndi anu ake andali m'Malawi muno takhala ku opposition takhala ku ruling pano ndipo tikhale pasi ene akefe maliro awawa tilira tokha anditokha tidzuka tiona kuti kodi koyipaka kanalowa bwanji ndipo kuti kasadzaloweso 2030 tipange bwanji izo ndi nkhani za ife za nyumba zimene tikhale pasi nkukambirana sitingaulule kuti kodi dambo limene litikalowa zikhala motani ndi za ife anu tikapasi tikambirana koma chimene ndingakuuzeni mbuyo zinationekeraso sikuti tingalephere kudzuka panopo mpaumoyo kukhala successful monga chipani kapena kuti tizikhala chipani cholowa boma sizitanthauza kuti simupunthwa koma nthawi yonse tikagwa simazisasa tili ndi malo okumana 1 number 2 tili nkhomo china tili ndi ma structures ife maveterani athu alipo amene analipo tili boma amene alipo amene tabwerera ku opposition tikhala pasi nkuuzana
monga ana banja limodzi kodi tiyende bwanji anthu ubwino wake alowawa angolowa alibe ndi maplan ndipo zonse zimene akupanga ni promise muziona sitisozitenga nthawi anthu oyankhula sindikhalanso ine kapena Malawi Congress Party ndamalayo komweyo okha adziona kodi free education maphunziro aulere timauzidwa aja alipa kodi CDF tinauzidwa ija ilipati kodi zonse zimene amatuza zija zilipati sizitenga nthawi ndipo sinkhaniso yoti tichitodwala mutu waching'ang'ana anu ake ndamalawi agamule mulandu umenewu ndiwo ife tili pano kukonzekera 2030 andi 2030 mwina zonse tifika koseko chifukwa tu mapromisi aperekedwa apapo ndi mapromisi otu makhala pasi kuti koma ikonomi yake yomweyi ndi ubwino wake zonse tili pano nthawi yathu yatha koma ndithokoze kuti tidali limodzi mpulogalamu ya lero mneneri ku chipani chimenechi cha Malawi Congress MCP a Jesse Kabwila. Ine ndiyamike ndiuzenso masupporters a Malawi Congress Party kwacha Dr. Lazarus alipo palibe wamwalira Lazarus is not dead tilipo MCP sinamwalire tiyeni tonse konze chipani 2030 zachitolowa m'mapazi ngati so tifike koseko osataya mtima mchipululu mofera zikomo kwambiri. Amenewo ndi a Jesse Kabwila amene ndi mneneri ku chipani cha Malawi Congress MCP.